Kija kalau sing ngenahin, répot. Wih, itu pegawai gedé répot. Coba ngejang, anu nonton bareng di banjar. Ini ada orangnya kuluk aja. Sing maksud cang, cang di banjar mah balik. Cuma di TV témbok mah balik. Belinya, pé sing lah, lakin gigi ya, ngon. Di banjar? Di banjar. Boleh apa? Anu timnas itu. Nonton bareng. Emang sepak bola? Demen. Kurang aja. Kurang nih. Kan balik 2 menit, uyut kurang nih. Gitu. Kena kene kok paling nambah samulih gedé, oh. Gitu. Ora butuh pemain. Gitu. Masa bal bakat bintang jong, bintang jong, bintang jong, jemak bakat bal, jemak apa mulih kan berangkat ya. Nah, permainan tuh, Mang. Ya, nama permainan mulih gitu ya. Mulih, mulih, menaman barang untuk tuh. Mesti tutup kurang sahabat di jalan jualnya di barang yang. Ini memang kurang main mulu celeng gitu. Tuh nunas di dalam tuh. Ini yang mulih barang tutup. Sing ngerti wae. Gitu. Betaro kicuk kan ngoyangan. Kerauh nang di rumah. Kerauhan, kerauhan. Kerauh, kerauh, ngakak gedé mulai ke kamar. Oh, batu nemu seonyam, selalu nawa ya. Tebakan gitu ya. Ngono bareng kerauhan ke jemak kadoknya tebakan. Kau ora nas deh. Nanti as belum eh. Belum apa? Belum rangda eh. Berdua kene nu kerauhan ngora. Ope ipah.